Tsawra ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law, 2024 ning December shata 20 ya shana shiga ni hpe ngai Hkum Ja Seng kaw nna hti shana tang matut sa wa na re. Waimaw Nawng Hkying mare kaw hpyen koi yen nga ai jawng ma marai 400 daram, shaning ka-ang hkup rai wa tim, jawng lung laika sharin na lam hta yak hkak hkrum nga ai lam, dabang lit nga ai ni kaw na chye lu ai. Hpyen koi yen nga ai aten re sha n-ga, dinghku kata yak ai lam amyu myu a majaw, kaga buga ginra ni de jawng sa lung na matu mung, ja gumhpraw yak hkak ai lam ni nga ai re hte, laika sharin ai lam hta mung, atsawm n lu hkan jep n ngut kre ai lam ni nga ai re. Hpyen yen hprawng koi yen nga ai aten shata mung, na wa sai re majaw, nnan hpyen hprawng koi yen wa ai ten tinang gun lawm ai n-gu malu masha ni ma mat nna, ya ten yak hkak ginchyum jat nga ai lam chye lu ai. Nawng Hkying hpyen yen dabang hta, Aumye Tit, Aumye Nit hte makau grup yin mare kahtawng hkan na, mung masha htinggaw 700 jan koi yen nga ai dabang langai re hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Tanai myu sha n-ga, Jinghpaw mung kata, phone line hte internet line pat tawn da ai shata 5 jan daram na ai hpang, Tanai muklung kaw December shata 19 ya shani MPT phone line bai lu nga sai re. Lai wa sai November shata kaw na Telenor phone line lu sai rai nna, ya ndai shata hta gaw MPT phone line mung bai lu sai re hpe na chye lu ai. Tanai muklung kata Telenor hte MPT phone line lu nga sai rai tim, Jinghpaw mung kaga shara ni hta phone line n lu shi ai majaw, shata matut mahkai hkri dun ai lam ni hta grai naw yak hkak nga ai re. Myen hpyen gumshem ni gaw Jinghpaw mung ting hpe phone line, internet line ni hpe dawm pat kau ai hpang, Myitkyina hte kaga mare kaba ni hkan Starlink dut jaw ai ni hte internet wifi seng hpaw sha nga ai ni hpe Myen hpyen gumshem dap gaw lada lana sawk jep, rit mahkyak la ai sha n-ga, gumhpraw hpyi sha ai lam ni mung galaw nga ai re hpe chye lu ai. Jinghpaw mung ting hta lai wa sai July shata 21 ya shani kaw nna, MPT, Ooredoo, Mytel hte Atom phone line hte internet line yawng pat kau ai aten kaw na, Myitkyina, Hpakan, Tanai hte kaga myu mare kaba nkau ni hkan ya ten phone line nkau ni bai lu sai rai tim, internet hpe manu jahpu jaw nna wifi lu ai seng ni hkan sa lang ra ai hpe shi sawk sinna shayi tang madun wa ai. Myitkyina Mawhpawng mare na Myen hpyen gumshem dap shagit hta, ndai bat laman Myen hpyen gumshem dap hpyen la ni kaw lada lana sawk jep nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Mare kata shanu nga ai mare ni dingyang hkawm sa nga ai shagit langai rai nga ai hta, ndai laman ladu lai, dai lam hku hkawm sa ai mare masha ni a phone ni du hkra sawk jep nga ai sha n-ga, kaga hkrun lam hkawm mung masha ni a nhpye ni hpe mung sawk jep ai lam ni galaw ai. Ndai zawn mare masha ni madung dingyang lai sa lai wa galaw nga ai shagit hta lada lana sawk jep wa ai majaw, Mawhpawng mare masha ni yi, sun, hkauna sha sa tim, hkrit tsang maja let sha hkawm sa nga ra ai nga nna, mare masha langai tsun shana wa ai hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Laisa TV hpe yin kun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang na hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai.